Mujalgi maailmas adrenaliini küttev eluohtlik bussi- ja trammirodeo on jõudnud ka Tallinna tänavatele. Riik demonstreerib uue maksupaketiga, et ei suuda pakkuda süsteemseid lahendusi ega soovi ka nende väljatöötamiseks omavalitsusi kaasata. Tahaks näha väga korraliku analüüsi. Tere õhtust, on kolmapäev 10. mai, TV3 eetris on Tallinna uudised. Tallinna linnatranspordi aktsiaseltsi teeb nüüd murelikuks ka Tallinna liiklusesse jõudnud eluohtlik bussi- ja trammirodeo. Tähelepanu otsivad noorukid jooksevad peatunud bussi või trammi juurde ning alustavad selle tagaosa külge klammerdudes sõitu, et oma kaela murdev kogemus ka peakaameraga salvestada. Buss on peatuses, mis siis edasi saab? Edasi noored tulevad, jooksevad siia bussi taha, võtavad mootorikattest kinni ja siis hüppavad niimoodi peale ja sõidavad jänest. Just täpselt nii. Kätega bussi mootorikattest kinni hoides või trammi pukseerimiskonksul istudes läbitakse mitu peatust. Andmata endale aru, et piisab väiksemastki vääratusest ning sõit võib lõppeda vastu asfalti kukkudes või hullemini. Jääbki aru saamatuks, miks peab riskima eluga või võimalusega eluks ajaks ratastooli jääda. Selline käitumine on vastutustundetu nii enda kui teiste suhtes. Siin on palve ühiskonnale, et ikkagi teavitada teatud asutustele. Noored tuleb kätte saada ja selgitustöö on selle nimi. Taoline ekstreemsus pole eluohtlik üksnes adrenaliinisõltlastele endile, vaid kujutab ohtu ka bussi või trammi järel sõitvates autodes viibivatele inimestele. Teele prantsatav videostaar võib Tallinna tihedas linnaliikluses põhjustada ahelavarii, mille tulemused on ette arvamatud. Kevade tulekuga tõesti on olnud viimasel ajal selline 2-4 juhtumid, kus ja eriti Lasnamäe piirkonnas, kus siis noored harrastavad adrenaliini ja arvastavad võib-olla teine näidata või sõprade näidata, et kui tublid ja tugevad nad on, kui suudavad mõne peatuse siis bussi, trolli või trammi taustal kaasa sõita. Nii et õnneks meile teadaolevalt on need juhtumid 2-4, kindlasti on need rohkem ja TLT-palve on ka siin, kuna vastutus võib minna ka tegelikult bussi juhile või meie firmale, siis kindlasti ka teada andma, eelkõige politseile teada andma. See võib olla nii bussis olijatele ohtlik, see võib olla bussi juhile tagajärgedega, see võib olla tagasõitjale ohtlik, nii et igal juhul kutsun üles kohe kiiresti teada andma, kui sellised juhtumeid nähaks linnapildis ja ega ta ühe hea liikumiskultuuri juurde väga ei käi. Valitsus plaanib omavalitsuste tulubaasi ümber jagada, kavandades selleks maksusüsteemi muudatusi. Uue valemi arutamiseks ja kooskõlastamiseks anti omavalitsustele aega 2 tööpäeva. Tallinn ei toeta valitsuse kiirkorras esitatud tulumaksuseaduse ning sotsiaalhoolekande seaduse eelnõud. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvarti sõnul selle asemel, et eraldada riigi eelarvest täiendavalt ligi 11 miljonit eurot ja jagada see tasandusfondi kaudu nõrgematele omavalitsustele, kavatseb valitsus ära võtta ressursse ühelt omavalitsuselt, et jagada see teisele. Selle initsiatiivi matemaatiline valem seisneb selles, et 16 omavalitsust kaotavad oma tulubaasist 11 miljonit eurot. Sellest 7 miljonit Tallinna linn, 4 miljonit ülejäänud 15 omavalitsust ning seda jagatakse laiali 63 omavalitsusele. See ei ole väga adekvaatne. Et muuta maksusüsteemi, et koguda ressurssi 11 miljonit olukorras, kui riigi eelarve kogumaht on 15-16 miljardit ja siin kavastatakse veel seda täiendada maksudaabil. Linnapea lisas, et aastate jooksul on riik teinud kõik selleks, et elu maapiirkondades hääbuks. Koolide, raamatukogude, kultuurikeskuste ja teiste asutuste sulgemisega. Ja nüüd imestame, et töövõimeline elanikkond siirdub suurlinnadesse ja maale jäävad pensionärid. Mis meid tulevikus ootab, seda on praegu raske prognoosida. Sest riik ei ole andnud konkreetse signaale, mida kõik need maksud meie jaoks tähendavad. Ja ka see lähenemine, et riik praegu koorib nii palju kui on võimalik koorida, ja siis ütleb omavalitsustele, aga nüüd kehtestada ka enda maksusüsteemi,
ja kuurigi teie siis nii palju, kui on võimalik. No see ka ei ole adekvaatne. Et esiteks ei ole enam midagi koorida, aga teiseks, et omavalitsuste kohustus on pakkuda toetus ja abi inimestele, kes raskel ajal seda vajavad. Ja nende abivajad arv kasvab iga päevaga. Et meil pole mõtet kehtestada uut maksusüsteemi ja paralleelselt otsida vahendeid selleks, et neid samu inimesi aidata. Tallinna linnavalitsuse korraldusega eraldatakse linnavalitsuse reservfondist kokku 50 000 eurot Türgi ja Süüria maavärina ohvrite toetuseks. 6. veebruaril tabas Türgi kesk- ja lõunaosa ning Süüria põhjaosa tugevate maavärinate sari, mille kese asus Gaziantepi linnast 34 kilomeetri kaugusel ja tõi piirkonnas kaasa ulatuslikke purustusi. See on tegelikult väga oluline ulatada abiga nendele, kellele see hädasti vaja on ja tegelikult olukord peale maa värineid on väga raske. Probleem on ka selles, et majad on lagunenud, ehk siis humanitaarne pool on praegu tugevas kriisis. Tallinna linnavalitsus otsustas mõlemat kannatada saanud piirkonda toetada 25 000 euroga. Türgile suunatud toetust vahendab Türgi Vabariigi suursaatkond Tallinnas. Süüria laste toetamiseks eraldab Tallinn välisministeeriumi vahendusel humanitaarabina 25 000 eurot ÜRO lastefondile UNICEF. Õdede nappusest räägitakse kogu Eestis, ent Tallinnas on nende põud kõige suurem. Täna on haiglates ja perekeskustes puudu 2000 medõde. Meditsiiniõed on haiglates ühed otsituimad töötajad. Kui aastal 2002 oli 1000 elaniku kohta 6,4 õde, siis praegu on see arv ikkagi täpselt sama, ehk uusi töötajaid ei ole peale tulnud. Ühest küljest on õdede valdkond ka laienenud. EMOs töötavad ka medõed ja ka hooldushaiglates on õdede tööpõld laienenud. 969 on täna haiglades õdede täitmata ametikohti ja need on ainult need ametikohad, mis on avatud. Ehk et kui õdesi oleks rohkem võtta, siis oleks ka kohti, mida täita rohkem. Ja nad jäävad puudu sellel põhjusel, et me oleme omal ajal koolitanud neid liiga vähe. Praeguseks on koolitusarvud piisavad, aga see tulemus või see arv suureneb tegelikult ju aeglaselt. Järjekorrad on tervishoius kasvanud liiga pikaks. Seda eelkõige töötajate nappuse tõttu. Ortopeedias on mõned inimesed oma järjekorda ootama pidanud aastaid. Endoproteesimisel on sama mure. Pärast COVIDit on ka psühhiaatria valdkonnas pikad ooteajad. Lõpuks patsient jõuab tervishoiusüsteemi sellises tunduvalt raskemas seisundis. See on selline kinnine ring. Aga tervishoiu valdkond paraku on see valdkond, kus tänapäeval tehisintellekt ja robotid küll toetavad meid, aga nad meie tööd teha ära ei saa. Täna kogunes Tallinnas 800 meditsiinitöötajat, et esimest korda leida lahendus õdede probleemile. Lahendusi pakkusid nii Õdede Liit, Tervishoiutöötajate Kutseliit kui ka õendusjuhtide ühing. Ega see vingumine ja hädaldamine, ega me sellega ka kuskile ei jõua. Eks me peame vaatama lahendusi, ise olema positiivsemalt, mõtlema sellele, et kas me tahame seda tööd teha või taha. Õdede nappust püüab valitsus leevendada. Tallinna Tervishoiu Kõrgkooliga kirjutati alla leping aastas 700 õe õpetamiseks. Tegelik vajadus on siiski suurem ja lähiaastatel läheb kindlasti veelgi rängemaks, sest õdede keskmine vanus on kõrge. Täna sai alguse 15. uue muusika ja homsete mõtete festival Tallinn Music Week. Kokku esineb programmis 188 artisti 41 riigist. Music Weeki ajal toimub ka tasuta linnafestival, mil Tallinn täitub näituste, valgusradade ja tasuta linnalava kontserditega Lasnamäest loomelinnakuni. Ilm on ilus, seega tasub kindlasti ka ise kohale minna. Rahvusvaheline muusika- ja linnafestival Tallinn Music Week toimub juba 15. korda. Läbi Telliskivi loomelinnaku Noblessneri ja vanalinna ulatuv muusikaprogramm ühendab kogu maailma artiste ja kõikvõimalike žanre.
kokku esineb 188 artisti 41 riigist. Näiteks viimane, kes meil lisandus, on Jaapan ja reede õhtu näete Evan Fetami, näiteks Sveta Baris, Jaapani artist. Ja Afrikast on meil Afrika juurtega artist. Maali on veel näiteks Guinea-Bissau, et sellised huvitavad riigid on esindatud. Tuntumate välisesinejate seas on näiteks Rootsi popi multitalent Graham Lake ja Soome bassipioneer Alex Tesleff. Tallinn Music Weeki tasuta linnafestival sai samuti täna alguse. Kevadine Tallinn täitub näituste, valgusradade, rattatuuride, enam kui 30 restorani maitsete ja ligi 20 tasuta linnalava kontserdiga. Meil on 7 erinevat lava reedele laupäeval ja üks ongi tegelikult siin samas meie toreda festivali värvides merekonteineri ees ja just laupäevasel päeval, seda kella 5-6. Nii et meil on pooled, on vabasuus, pooled on nii-öelda põnevates uutes lokatsioonides, näiteks Viru Toidutänav ja Lasnamäe paviljon. Võtke see aeg, et rahulikult ringi liikuda ja nautida seda, mis meie linnal on meile pakkuda, et see, mis võib-olla igapäevasest virvarrist jääb märkavata, me proovime sellele tähelepanu suunata ja enne see on selline hea õigele lainele emotsioonidelt viiv. Festivali põhiprogrammis astuvad üles ka Rita Ray, Trad Attack, Karl Killing, Puu Luup, Shelton Sun, Ingrid Lukas ja Kadri Voorand. Ma arvan, et tasub kindlasti osta festivali pass, et siis ei jää millest ilma, et just seda žanrilist mitmekesis just avastada läbi 3 päeva. Kui aga on soov mõnda kindlat muusikaõhtut külastada, siis oska kindlasti ette pilet, et siis te saate sisse kiiremini, ei pea järjekorras seisma. Tallinn Music Week kestab kuni 14. maini. Täpsema kava leiab festivali koduleheküljelt. Uudiste lõpuks viime teid kunstimuuseumisse, kus on avatud uus ajalugu käsitlev näitus. Kunsti ajaloo kaudu uurib näitus kunsti tähtsust Eesti keskkonna kujutamisel ja kujundamisel. Ühtlasi pakub näitus võimalust veenduda, et keskkonnaprobleemid ei ole Eesti kunstis ja kultuuris kaugeltki uus teema, vaid nendega hakati jõuliselt tegelema juba 1960. ja 70. aastatel. See on hästi tore, rikkalik näitus, siin on tõesti hästi palju materjali ja meil on need erinevad sellised teemasuunad siin. Me oleme praegu põllumajandusteemalises saalis, kus on selline tore pikalaua pidu. Et ma ütleks, et kõik, keda vähegi nagu looduse teemad puudutavad, mis praeguseks hetkeks tõenäoliselt on ikkagi me kõik. Aga jah, ma arvan, et see on väga hea selline näitus nagu väga laiale vaatajaskonnale. Näituse ruumis paiknevad infosildid kutsuvad külastajad märkama nii rohepöörde võimalusi kui ka kitsaskohti muuseumi köögipoolelt. Selle näitusega tatsime siis keskkonnakriisi siia muuseumisse otse tuua. Et mõnes mõttes on ka võimalus üles leida ja küsida, mis on ka muuseumi rool ka praeguses keskkonnakriisis. Näitus kunst antropotseeni ajastul on avatud 8. oktoobrini. Tundub, et suvesoojus hakkabki vaikselt kohale jõudma. Järgnevate päevade jooksul on oodata lausa 20 kraadi. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu neljapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Päeval on vähese või vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub kagutuul 7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 18-20, mere ääres kuni 16 kraadi. Reede öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 17-19 kraadi. Öösel vastu laupäeva on selge ilm. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Päeval on päikesepaisteline ilm. Puhub läänekaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 17-19 kraadi. See oli kolmapäev 10. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!